Pahlawan Tak Dikenal, karya Toto Sudarto Bachtiar. 10 tahun yang lalu dia terbaring, tetapi bukan tidur, sayang. Sebuah lubang peluru bundar di dadanya, senyum bekunya mau berkata, kita sedang perang. Dia tidak ingat bila mana dia datang, kedua lengannya memeluk senapang. Dia tidak tahu untuk siapa dia datang. Kemudian dia terbaring, tapi bukan tidur sayang. Wajah sunyi setengah tengadah menangkap sepi padang senja. Dunia tambah beku di tengah derap dan suara menderu. Dia masih sangat muda. Hari itu 10 November, hujan pun mulai turun. Orang-orang ingin kembali memandangnya sambil merangkai karangan bunga. Tapi yang nampak wajah-wajah sendiri yang tak dikenalnya. 10 tahun yang lalu dia terbaring, tetapi bukan tidur sayang. Sebuah peluru bundar di dadanya, senyum punya mau berkata, aku sangat muda.